Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin fakhril anbiya'i wal mursalin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Alhamdulillah, alanjuttaghi ajiyân kitab Fathul Mu'in. Ghulâ bân sampèyan dâpa' ka dhâbuna musannif, wa qalal mutawalli. Nèka ghi. Wa qalal mutawalli wa ghairuhu yata'ayyanu niyatul wakili idza waqa'al fardu bimalihi. Lah nèka. Qalal musannifu rahimahullah, wa qalal mutawalli, bân adhâbu al-mutawalli, pasèra Imam Mutawalli, wa ghairuhu, bân laènna Al-Imam Al-Mutawalli, yata'ayyanu, dhâddhi tanto. Napa dhâbuna Imam Mutawalli? Yata'ayyanu, dhâddhi tanto, niyatul wakili, ponapa niyatta wakil. Artèna sè aniyat nèka wakil la, bânnè muwakkil la. Bilâ idza waqa'al fardu bimalihi. Idza waqa'a, nalèkana tomèbâ. Idza waqa'a, nalèkana tomèbâ, al-fardu, ponapa kawâjibhân, al-fardu, ponapa kawâjibhân, bimalihi, kalabân artana wakil. Bimalihi, kalabân artana wakil. Bi an qala lahu muwakkiluhu, bi an qala, kalabân kodhu adhâbu pasèra muwakkil, fa'il budi-budi. Bi an qala, kalabân kodhu adhâbu, lahu, dâ' ka wakil, lahu, dâ' ka wakil, muwakkiluhu, pasèra muwakkilla wakil. Muwakkiluhu, pasèra muwakkil wakil, muwakkil wakil nèka. Napa enca'an muwakkilla ka wakil nèka? "Addi zakati min malika." Addi, majârâ sampèyan, dhâddhi enca'an muwakkilla, addi, majârâ sampèyan, zakati, dâ' ka zakatta kaulâ, zakati, dâ' ka zakatta kaulâ, min malika, dâri artana sampèyan. Min malika, dâri artana sampèyan. Anapa ma' yata'ayyan niyatul wakil? Liyansarifa fi'luhu anhu. Liyansarifa, karna sopajâ dhâddhi fi'luhu. Fi'luhu, ponapa kalakowanna ya wakil, anhu, dâri muwakkil. Liyansarifa. Liyansarifa, karna sopajâ dhâddhi atau terproses fi'luhu, ponapa kalakowanna ya wakil, anhu, dâri muwakkil. Wa qauluhu lahu dzalika, wa qauluhu, bân dhinèng oca'an muwakkil, lahu, dâ' ka wakil, lahu, dâ' ka wakil, wa qauluhu, bân dhinèng oca'an muwakkil, lahu, dâ' ka wakil, dzalika, dâ' ka'dissa ya addi zakati min malika nèka, mutadamminun, panèka sè anyimpen, mutadamminun, panèka sè anyimpen, lil izni, dâ' ka izin, fi lahu, dâ' ka ya wakil, fi niyati, dâlem niyat. Fi niyati, è dâlem niyat. Dhâddhi, nèka aropa'aghi lanjutan dâri pembahasan sè sabellumma, jâ' bahwasanya niyat nèka ta' bisa hanya èkalako bân wakil malolo. Misalkan ghi, ghulâ andi' pèssè bânnya', ghulâ andi' kawâjibhân majâr zakat. Kemudian, ghulâ nèka awakèlan ka sampèyan kaangghuy majâr zakatta ghulâ. Èbâ'aghi pèssèna, anggep la napa sè wajib èbâjârraghi dâ' ka rèng fakir nèka 1 juta. Pas 1 juta èbâghi ka sampèyan. La, ghulâ nèka ta' aniyat zakat. Maka ketika wakil dhâggi' majâr zakat pas èkaniyat sebagai pembayaran dâri zakatta ghulâ, la nèka ta' essa, karna ghulâ dhibi' sebagai muwakkil nèka ta' aniyat. Dhâddhi, muwakkil nèka harus aniyat, enca' niyadhâ, bisa aniyat ketika mapèsa pèssèna dâri pèssè sè laèn, atau ketika èparèngaghi ka wakil nèka harus bâdâ niyat, atau èpassra'aghi niyatta ka wakil. Dhâddhi, ta' cokop mon kor wakil malolo sè aniyat. Mon kor wakil malolo sè aniyat, tapè muwakkil ta' aniyat sama sakalè. La samangkèn bisa jadi yata'ayyan niyatul wakil. Dhâbuna Imam Mutawalli wa ghairuhu, yata'ayyanu niyatul wakil. Mau tidak mau, sè aniyat nèka harus wakil. Bilâ, artèna sè aniyat nèka wakil malolo, bânnè muwakkil. Seakan-akan nga' ghânèka. Artèna napa? Artèna wakil harus aniyat. Wakil harus aniyat. Mon è adâ' nèka, wakil nèka kan bisa ta' aniyat kan? Bisa ta' aniyat, manabi pon muwakkil sè aniyat. Dhâddhi, è adâ' èjellassaghi bahwasanya muwakkil nèka aniyat, wakil bisa aniyat, bisa ta' aniyat kan sanèka. Tapè al-afdal kan aniyat. Tapè mangkèn nèka, yata'ayyan niyatul wakil. Mau tidak mau, wakil harus aniyat. Nah, sanèka pemahaman sè teppa'. Nah, mangkèn nèka mau tidak mau, wakil nèka harus aniyat. Wakil nèka harus aniyat. Bilâ? Idza waqa'al fardu bimalihi. Manabi kawâjibhân nèka. Nah, kan 1 juta ghi' bhuru. Manabi kawâjibhân sè 1 juta nèka èbâjârraghi ngangghuy pèssèna wakil. Nah, dhâddhi ghulâ andi' kawâjibhân pèssè, kawâjibhân zakat 1 juta. Pas ghulâ ngoca' ka Zaid, "Zaid, zakat, tang zakat bâjârraghi ngangghuy pèssèna bâ'na ghâllu, yâ." Nah, sanèka. "Zaid, bâjârraghi tang zakat ngangghuy pèssèna bâ'na kaadâ'." Nah, jadi nèka ka Zaid. Maka dâ' kamma? Maka ketika itu Zaid wajib aniyat ketika makalowar pèssèna sè 1 juta ghânèka èbâjârraghi ka orèng laèn, usaka niyat jâ' bahwasanya pembayaran nèka itu dâri zakatta ghulâ sanèka. Dâri zakatta muwakkil la. Anapa ma' usa niyat, ta' cokop niyatta muwakkil ghellâ'? Anapa? Liyansarifa fi'luhu anhu. Ma'lè kalakowanna wakil nèka terjadi anhu, anil muwakkil. Artèna, Zaid nèka ketika majâr pèssè 1 juta, bânnè dâri abâ'na dhibi', tapè dâri muwakkil la sanèka. Dhâddhi mon sompamana Zaid dhâggi' ta' aniyat kèya, otomatis pèssèna nèka, pèssèna dâri pribadina abâ'na dhibi' èbâghi ka orèng laèn. Dhâggi' ta' naghi ka orèng laèn, masa nèka ta' naghi ka muwakkil. Dhâddhi, Zaid nèka sebagai wakil harus aniyat, karena pèssèna nèka, pèssè sè èghâbây pembayaran nèka, pèssèna andi' wakil. Dhâddhi wakil nèka harus aniyat. Tamam? Dhâddhi, èolangana polè, dhâbuna Imam Mutawalli, "Yata'ayyanu niyatul wakil," nèka akaitan bân pemahaman sè adâ'. Karena pemahaman sè adâ' ètebbhuwâghi bahwasanya muwakkil nèka harus aniyat. Ketika, bilâ sebelum èparèngaghi zakatta kan, sebelum èto'om. Dhâddhi, mon la pon bâdâ niyat dâri muwakkil, wakil nèka bisa aniyat, bisa bhunten. Tapè nèng masalah nèka, wajib wakil nèka aniyat manabi pèssè sè èghâbây pembayaran zakat nèka ngangghuy pèssèna wakil. Pèssè sè èghâbây pembayaran zakat nèka ngangghuy pèssèna wakil. Nah. "Idza waqa'al fardu bimalihi bi an qala lahu muwakkiluhu addi zakati min malika." Anapa ma' wakil nèka harus aniyat? "Liyansarifa fi'luhu anhu." Ma'lè kalakowanna wakil nèka dâri muwakkil. Oh, arè majâr bânnè dâri engko', tapè dâri muwakkil. "Wa qauluhu lahu dzalika mutadamminun lil idzни lahu fin niyah." Karena muwakkil ngoca' napa ghi' bhuru? "Bâjârraghi tang zakat, yâ. Bâjârraghi tang zakat ngangghuy pèssèna bâ'na." Nah, ucapan muwakkil enga' ghânèka itu seakan memberikan izin ka wakil kaangghuy majâr zakat dâri pèssèna abâ'na dhibi' sanèka. "Wa qauluhu lahu dzalika mutadamminun lil idzни lahu fin niyah." Seakan-akan ketika muwakkil ngoca' ka Zaid, "Zaid, tang zakat bâjârraghi ngangghuy pèssèna bâ'na dhibi', ngangghuy pèssèna kakè," berarti seakan-akan napa, muwakkil awakillaghi pembayaran zakat nèka plus juga awakillaghi niyatta sanèka. "Mutadamminun lil idzni lahu fin niyah." Bânnè awakillaghi niyat nèka. Angizinnaghi kaangghuy aniyat, kaangghuy aniyat majâr zakat dâri muwakkil. Wa qalal Qaffal, bân adhâbu pasèra Imam Qaffal. Lau qala li ghairihi, lau qala lamon ngoca' pasèra orèng li ghairihi dâ' ka laènna ya orèng. Walau qala li ghairihi, bân lamon ngoca' pasèra orèng li ghairihi dâ' ka laènna orèng. Aqridni khamsatan, aqridni, aqridni, maènjhâma sampèyan ni dâ' ka bhâdhân kaulâ khamsatan dâ' ka lèma'. Uaddiha, majâri pasèra kaulâ ha dâ' ka ya khamsah an zakati, dâri zakatta kaulâ. Tapè neng naskah sè bâdâ è ka'anto nèka bânnè uaddiha, tapè wa'addiha. Berarti mon ngangghuy naskah nèka, aqridni, maènjhâma sampèyan ni dâ' ka bhâdhân kaulâ khamsatan dâ' ka lèma', wa'addiha, bân majârâ sampèyan ha dâ' ka ya khamsah an zakati, dâri zakatta kaulâ. Nah, kadhiyâ lebbi saèya naskah nèka ghi, wa'addiha an zakati. Aqridni wa'addiha. Nah, kadhiyâ lebbi saèya naskah sè bâdâ neng ka'anto nèka. Wa qalal Qaffalu law qala li ghairihi aqridni khamsatan wa addiha an zakati fa fa'ala sahha. Sanèka. Fa fa'ala, maka pas alako, ngalakonè pasèra ya ghairuhu, napa sè ampon èparènta'aghi ghi' bhuru. Saèyan wa addiha nèka, saèyan addiha. Sahha, maka sah. Ponapa ya ma fa'alahu. Qala syaikhuna, qala dhâbu syaikhuna, pasèra ghuruna kaulâ sadhâjâ, Imam Ibnu Hajar, wa huwa bân dhinèng dhâbu ghi' bhuru. Napa sè èdhâbuwâghi Imam Qaffal nèka? Qaffal, law qala li ghairihi, "Aqridni khamsatan uaddiha an zakati," nèka. Mabniyun panèka èbângon ala ra'yihi atas pendapatta syaikhuna bijawazi ittihadil qabid wal muqbid. Bijawazi kalabân ollèna ittihad padâna al-qabid. Oh, Allahumma shalli ala Muhammad. Qala syaikhuna wa mabniyun ala ra'yihi. Nèka saèyan pabelliyaghi ka pandangan pendapatta Imam Qaffal. Karena sè adhâbu nèka Imam Qaffal, ya, dâ' nèka. Wa qala al-Qaffal, law qala li ghairihi, "Aqridni khamsatan wa addiha." Lah, nèka kan sè èdhâbuwâghi Imam Qaffal nèka kan sahha. Lah, adhâbu syaikhuna. Syaikhuna nèka Imam Ibnu Hajar Al-Haitami. Wa huwa bân dhinèng pendapat nèka mabniyun panèka èbângon ala ra'yihi atas pendapatta ya Imam Qaffal. Saèyan ghânèka. Bijawazi ittihadil qabid wal muqbid. Kalabân dhâbu ollèna padâna qabid sè narèma, wal muqbid bân sè manarèma. Wal muqbid bân sè narèma. Allah. Jhâreng ghulâ nèka ta' neggu' kètab man'an. Dhâddhi kadhâng talempas nèka. Dhâddhi mon seumpama bâdâ sala, ghi koreksi. Anu, pabeccè'aghi sanèka. Dhâddhi murni ghulâ nèka dhing la ma'naè sesuai kalabân pemahaman sè ghulâ pahami. Wa qala al-Qaffal, "Law qala li ghairihi, aqridni khamsatan wa addiha an zakati fa fa'ala sahha." Bâdâ orèng ngoca' ka orèng laèn. Misalkan ghi' ghulâ ngoca' ka Zaid, "Zaid, aqridni khamsatan wa addiha an zakati." Zaid, engko' ngènjhâma pèssèna bâ'na 50.000 seumpamana. Karna ghulâ nèka andi' kawâjibhân zakat 50.000. Lah, ghulâ pas ngènjhâm ka Zaid. "Zaid, mara engko' pangènjhâm pèssèna 50. Zaid, engko' pangènjhâm pèssèna 50.000, yâ, bân bâjârraghi ka orèng fakir," kan sanèka. Fa fa'ala, lalu Zaid nèka pas ngala' pèssèna 50 dâri dompètta dhibi', ya kan, ghi' ngènjhâma, ya pon. Kemudian Zaid nèka pas aparèng sè 50 nèka ka orèng fakir. Nèka bâ'âssa'a. Lah, dhâbuna Imam Qaffal nèka sah. Dhâbuna Imam Qaffal nèka sah. Dhâddhi ketika Zaid ngala' pèssè sè 50 ghânèka dâri dompètta dhibi', kemudian èbâjârraghi ka rèng laèn nèka niat sebagai pembayaran dâri zakadda ghulâ, maka napa sè èkalako Zaid nèka essa, dhâbuna Imam Qaffal. Lah, kemudian Ibnu Hajar, dhâbuna Syekh Zainuddin Al-Malibari nèka dhâbu bahwasanya Ibnu Hajar adhâbu, "Wa huwa mabniyun ala ra'yihi bi jawazi ittihadil qabid wal muqbid." Bahwasanya napa sè ènilai essa sareng Imam Qaffal nèka itu sesuai kalabân pendapatta Imam Qaffal sè adhâbuwâghi bahwasanya ollè ittihadul qabid wal muqbid. Dhâddhi, è adâ' pernah èsinggung tentang ittihadul qabid wal muqbid. Ittihadul qabid wal muqbid nèka ta' selamanya mumtani, ta' selamanya terlarang. Dhâddhi bâdâ permasalahan-permasalahan sè ka'dimma ittihadul qabid wal muqbid nèka ta' jadi masalah. Seperti napa sè ampon èsebbhuttaghi kanto, bâdâ sebagian ulama sè adhâbuwâghi ollè ittihadul qabid wal muqbid. Bân ittihadul qabid wal muqbid nèka ta' selamanya nèka ta' ollè. Dhâddhi bâdâ, kadhâng ollè sanèka. È kanto nèka amma gambaran ittihadul qabid wal muqbid. Karna mon ngala' dhâbu sè imtina ittihadul qabid wal muqbid. Misalkan ghi' ghulâ. Ghulâ nèka ngala' conto sè ta' ollè ghâllu. Ghulâ ajhuwâllaghi dhin orèng, atau ghulâ karyawan neng sèttong toko misalkan ghi. Terros berhubung tadâ' kasir laèn, akhèrra napa? Akhèrra ghulâ ngala' bhârâng neng etalase, kemudian ghulâ niat mellèya, padahal ghulâ termasuk karyawan toko, dhâddhi kasir misalkan. Dhâddhi bhârâng nèka èkala' bi' ghulâ, pas èbelli bi' ghulâ dâri ghulâ. Karna ghulâ nèka statussa wakil dâri muwakkil. Seakan-akan ghulâ nèka qabid dan muqbid dalam satu keadaan. Ghulâ nèka qabid bân muqbid sekaligus. Ittihadul qabid wal muqbid nèka kan ta' ollè. Nah, nèka conto sè ta' sah. Karna qabid wal muqbid dan nèka padâ sèttong orèng sanèka. Sejatinya, mon bâdâ kasir terro mellèya bhârâng sè bâdâ neng toko, ya entar ka muwakkilla, ko' mellèya misalkan, atau nelpon, atau napa ghi entar ka kasir sè laèn kan sanèka. Kan banyak tentunya karyawan sè bâdâ neng toko. Allahumma shalli ala Muhammad wa alihi wasallim. È kanto, è ka'emma bentuk ittihadul qabid wal muqbid. Nah, ketika ghulâ ngoca' ka Zaid, "Zaid, engko' paènjhâm pèssèna 50, yâ, bân dhâggi' bâjârraghi 50 jârèya ka rèng fakir." Otomatis napa? Ketika Zaid nè ngala', ghi, ngala' pèssè dâri dompètta abâ'na dhibi', itu kan muqbid. Muqbid. Manarèma pèssè 50 ghânèka. Lah, kemudian bi' Zaid seakan-akan pas ètarèma. Ètarèma kaangghuy èbâjârraghi ka rèng fakir. Lah, ètarèma nèka. Pas ghi' bhuru nèka Zaid nèka berstatus muqbid, pas ketika narèma, pas berstatus qabid. Nah, ittihad è kanto nèka, qabid wal muqbid. Karna Zaid nèka aropa'aghi orèng sè manarèma pèssè 50 nèka, kemudian pas ètarèma polè bi' Zaid karna èbâjârraghi ka rèng fakir. Nah, ittihadul qabid wal muqbid è kanto nèka. Nah, nèka dhâbuna Imam Mutawalli sah-sah saja sanèka. Nah, dhâbuna Imam Qaffal, afwan. Dhâbuna Imam Qaffal nèka sah-sah saja. Nah, ètanggapi sareng Imam Ibnu Hajar, ya lakar pendapatta Imam Qaffal dhibi', ta' jadi masalah mon qabid wal muqbid nèka padâ. Allahumma shalli ala Muhammadin wa ala alihi wasallim. Alhamdulillahirabbil alamin.